Oke, jadi pada hari ini kita menampilkan seorang tokoh akademik dari Fakulti Pengajian Islam, telah berada di bumi Sabah selama 2 tahun. Beliau pernah memainkan peranan menjawat jawatan sebagai salah seorang panel hadis bagi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Dan baru-baru ini beliau telah dilantik sebagai salah seorang ahli jawatan kuasa fatwa Pejabat Mufti Negeri Sabah. Jadi saya persilakan Dr. Umar. Silakan Dokter. Oke. Assalamualaikum Dokter. Waalaikumsalam Apa warahmatullahi kabar Dokter, wabarakatuh. sehat? Baik, alhamdulillah. Jadi Dokter, hari ini Ramadan sudah hampir masuk separuh masa ketiga Dokter. Iya, iya. Oke, jadi Dokter, terlebih dahulu kami ucapkan terima kasih lah Dokter sudi datang ke Studio 9 Universiti Masa Sabah atas sudi melapangkan masa pada hari ini. Jadi Dokter, untuk makluman Dokter, tajuk kita pada hari ini Dokter merupakan tajuk yang sangat dinanti-nanti bagi pemburu amal ibadah, pemburu pahala, Hmm, yaitu kehebatan malam Lailatul Qadar. hmm. Jadi mungkin Dokter boleh bagi pendahuluan sedikit mengenai malam tersebut. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih Ganafi dan Studio 9 Universiti Malaysia Sabah yang menjemput saya dalam program yang sangat menarik ini di bulan suci Ramadan ya. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah menerima amalan ibadah kita semua Amin. yang telah lalu di awal bulan suci Ramadan dan Allah memberikan kita kekuatan untuk menyempurnakan hari-hari yang berbaki hingga ke akhir bulan suci Ramadan. Dan memang apabila kita berbincang berkenaan dengan 10 terakhir bulan suci Ramadan nih, salah satu topik yang selalu diperbahaskan dan selalu menjadi tumpuan ramai adalah berkenaan dengan Lailatul Qadar dan bagaimana kita mendapatkan Lailatul Qadar. Kemudian apa hakikat Lailatul Qadar itu sebenarnya, ya kan? Nah, berbincang berkenaan dengan Lailatul Qadar nih, pertama-tama kita kena mengetahui bahwa eh, usaha kita untuk mencari Lailatul Qadar dan semangat kita untuk mencari Lailatul Qadar memang sangat digalakkan di dalam agama Islam. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memang Sallallahu alaihi sejak wasallam. awal lagi ingatkan kita untuk mengambil perhatian berkenaan dengan adanya satu malam di bulan puasa, di bulan Ramadan yang memiliki kelebihan berbeza dengan malam-malam yang lain. Antara dan hadis berkenaan perkara ini cukup banyak. Salah satunya sebuah hadis riwayat daripada An-Nasa'i daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu baginda mengatakan ja'akum Ramadan syahrun mubarak. Jadi di awal bulan suci Ramadan, di akhir bulan Sya'ban, baginda berdiri di hadapan para sahabat. Kemudian Nabi ingatkan dan berikan kabar gembira kepada mereka berkenaan dengan kedatangan bulan suci Ramadan. Nabi sebutkan keutamaan-keutamaan yang terdapat di bulan suci Ramadan itu. Antaranya Nabi mengatakan Syahrun Mubarak ini bulan yang penuh berkat. Nabi mengatakan juga bahwa puasa di bulan ini adalah satu kewajiban dan kemudian qiyam atau solat tarawihnya digalakkan dan kemudian Nabi mengatakan fihi lailatun khairun min alfi syahr. Kata Nabi, pada bulan Ramadan tersebut ada satu malam yang Malam Lailatul dia Qadar. sangat besar fadilahnya sehingga lebih baik daripada 1.000 bulan. 1000 bulan maksudnya seberapa tahun? Dalam 80 80 tahun tahun. lebih kan. Jadi satu bulan nih fadilah dia, keutamaan dia lebih melebihi daripada 1.000 80 bulan tahun. atau 80 tahun seumur Masya Allah. umur manusia. Biasanya umur manusia dia kan orang zaman sekarang ya antara 60, 60, 70, 70. 80, jarang sekali masuk ke 90 apalagi Betul. 100 ya kan. Maknanya kalau kita dapat kelebihan malam Lailatul Qadar nih, satu malam kita beribadah seolah-olah kita telah mengisi seumur hidup kita dengan ibadah. Masya Ya, Allah. itu sangat besar Dia kelebihan. bonus lah dokter, bonus Ya, tahunan. bonus seolah-olah malam Lailatul Qadar ini adalah door prize untuk bulan suci Ramadan. Ya, Jadi dia sesuatu yang dinanti-nanti, ditunggu-tunggu dan Nabi galakkan untuk kita ambil peluang tersebut. Dalam pelbagai hadis lain antaranya dalam hadis riwayat Imam Bukhari Nabi mengatakan harrauha fil ashril awakhir.
cari Lailatul Qadar nih pada 10 malam terakhir. Bu Nabi galakkan, buru Lailatul Qadar nih. Jadi semakin kita masuk ke 10 terakhir, bukan semangat kita semakin berkurang, sepatutnya kan. Iya, betul tuh. 10 malam terakhir sepatutnya kata Nabi, cari ini ada satu kelebihan yang awak tak akan jumpa pada hari yang lain, bahkan awak tak akan jumpa pada satu kali hanya dalam satu tahun ini saja. Satu dalam 365 Dalam hari, 365 hari, tiga satu ratus enam hari. puluh lima malam, cuma satu kali saja nih peluang nih. Kalau kita terlepas, awak kena tunggu lagi tahun depan, itu pun kalau masih hidup, betul Masya tak? Allah. Setuju. Jadi Se ambil peluang tersebut dan Nabi galakkan untuk kita manfaatkan, cari dan juga, berikan perhatian sedapat mungkin 10 terakhir nih bukan saatnya kita untuk mengendurkan buat ibadah kita. kuis, sibuk cari baju raya. Untuk sibuk dengan perkara-perkara lain, kita melupakan ibadah kita. Sebaliknya 10 malam terakhir sepatutnya dia semakin rancak, dia semakin semangat, semakin tinggi semangat kita dan semakin besar lagi keinginan kita untuk mendapatkan kelebihan yang tak akan ada pada tempat yang lain, yaitu Malam Lailatul Lailatul Qadar. Qadar. Oke, dokter. Menarik dokter bila sebut Nabi SAW memerintahkan, menyuruh umatnya untuk memburu, mencari 10 malam terakhir. Benda ini saya pernah saya sekitar tahun 2018-19 saya mengerjakan umrah kebetulan dalam bulan Ramadan. Saya melihat dalam peristiwa itu di Masjidil Haram terutamanya. Ada yang membaca Al-Quran, ada Mhm, yang melakukan tawaf, ada yang melakukan sholat. mhm, Saya pun tidak tahu dia sholat apa. Banyak kali saya tengok, saya perhati saya, dia sholat, dia sholat. mhm, Jadi dokter, pada malam Lailatul Qadar nih, saya mau tanya pertama, apa hikmahnya Allah sembunyikan? Maksudnya Allah tidak tetapkan, oke, Lailatul Qadar berlaku pada 27. Ah, itu mhm, nanti dokter ulas lah. mhm, Saya tahu ada yang katakan 27 ada Lailatul Qadar, 17, nanti dokter tambah. Dan itu pertama apa hikmahnya Allah sembunyikan dan kedua apa amalan yang terbaik mhm, dokter menurut pandang dokter amalan yang terbaik yang boleh dilakukan pada malam Lailatul Qadar. iya. Silakan dokter. Pertama-tama apabila kita bincang berkenaan dengan Lailatul Qadar nih, kita kena ketahui dulu apa hakikat Lailatul Qadar ya kan. Dan hakikat Lailatul Qadar apa sebenarnya yang berlaku pada Lailatul Qadar? Kenapa malam tersebut disebut sebagai Lailatul Qadar? Lailatul Qadar jadi disebutkan dalam surah Al-Qadar kan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kami telah menurunkan Al-Qur'an pada Lailatul Qadar. Dari malam Apa Lailatul Qadar. makna qadar? Kebanyakan mufassirin, ahli tafsir mengatakan makna qadar adalah mulia. Ini pandangan yang pertama. Qadar maknanya mulia. Jadi Lailatul Qadar maknanya adalah malam yang sangat mulia. Kenapa? Sebab ayat Quran lanjutkan tadi. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat turun pada malam tersebut Bu. untuk menurunkan Al-Quran pertama kali kepada baginda Nabi Shallallahu Sallallahu alaihi Alaihi wasallam. Wasallam. Jadi turunnya Al-Quran nih diiringi oleh malaikat, diiringi oleh ruh, ruh itu adalah malaikat Jibril, pemimpin para malaikat, dan Ketua para malaikat. karena turunnya Al-Quran nih, karena kelebihan Al-Quran, malam tersebut menjadi mulia. Masya That's why Allah. makna kalimat qadar adalah mulia. Lailatul Qadar adalah malam yang sangat mulia. Kenapa? Sebab malam tersebut Quran diturunkan Masya Allah. dengan diiringi oleh ribuan bahkan jutaan malaikat, Ada keberangkatan tiba. diiringi jutaan malaikat dan pemimpin malaikat pun malaikat Jibril turun pada saat tersebut. Masya Ini Allah. makna yang pertama makna qadar. Ada lagi yang mengatakan Lailatul Qadar diambil daripada qadar nih maknanya adalah sempit, sesak atau orang Indonesia sebutnya macet. Oh, macet. Ya, Di sini jam. jam gitu kan. Kenapa disebut jam? Masa ini seperti dalam ayat Al-Quran juga Quran sering menggunakan kalimat qadar, maknanya sempit dan sesak. Waman qudira alaihi rizquh atau fa'amal insanu idza mabtalahu fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu faqudira alaihi rizqah. Faqudira maknanya disempitkan rizkinya. Maknanya qadar maknanya sempit, Oh, saya paham, paham. ya kan? Saya terlibat dalam keuangan. Heeh. Dia sebut ikut perjawatan kalau kita mau ambil sesuatu perkhidmatan dia ada kadarnya. Ada Ah, ah, kadarnya, had. hadnya, kadarnya, ada kan. Nah,
Justru makna yang kedua, qadar maknanya sempit. Kenapa sempit? Karena dia sesak dengan terlalu ramainya malaikat yang turun pada malam itu Masya Allah, ke bumi. ke bumi. Itu sebabnya Lailatul Qadar malam yang sempit dan sesak. Kenapa? Sebab bukan karena orang nak pergi berpusu-pusu beli di Baju kedai raya. baju raya, tapi malam Lailatul Qadar adalah malam yang sempit dan sesak karena malaikat pada malam itu turun berjuta-juta ke atas muka bumi ini sehingga kalau kita boleh nampak dengan mata hati kita, kita akan nampak seluruh tempat di atas muka bumi ini dipenuhi oleh malaikat. Masya Allah. Nah, ini kembali berbincang berkenaan dengan mata hati. Kita selalu berbincang, oke, kalau malaikat turun, sesak dunia nih dengan pelbagai dengan ramainya kehadiran mereka, kenapa saya tak nampak? Ya tak? Oh, betul. Kenapa saya tak nampak? Kita tak nampak sebab mata hati kita tertutup. Masya Allah. Sedangkan orang yang nampak Allah buka mata hatinya. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali dalam Ihya, Belum mujib. Lailatul Qadar adalah ibarah anil lailah allati yankashifu fiha syai' minal malakut. Masya Allah. Dia katakan Lailatul Qadar hakikatnya adalah satu malam di mana Allah singkap sebagian daripada alam gaib. Tapi itu Allah orang buka, tertentu sahaja yang nampak. tapi yang boleh nampak hanya orang yang mata dia dibuka. Apabila dia sudah, apa namanya, melaksanakan kewajiban puasa dengan sebaik-baiknya. Kalau kita perhatikan Lailatul Qadar selalu di akhir bulan Ramadan. kan? Ya. Kenapa bukan di awal? Sebab di awal tuh saatnya kita prepare. Ya, sudah merancang Kita awal-awal. persiapkan diri Ya. untuk mengangkat semua penghalang-penghalang daripada mata hati kita. Puasa membersihkan hati, bacaan Quran bersihkan hati, sedekah mengilapkan hati, memberikan bantuan bagi orang susah, berbuka, sahur dan lain menggilapkan hati. Kalau betul kita laksanakan dengan sebaik-baiknya, sepatutnya di akhir bulan dah siap Suci. dah, Suci. dah Bersih. suci. Awak sepatutnya boleh nampak lah perkara ni. Tapi apalah yang berlaku kan dengan puasa kita, semakin kita berpuasa, nafsu kita yang sepatutnya Kawal. dikawal, dipadam, di bulan puasa malah nafsu kita dilepaskan. Itu sebabnya setengah orang berpuasa dia bukan kurangkan makan kan. Ada Ya, yang menjadikan bulan puasa adalah bulan makan. betul. Betul, Pada dokter. saat di bulan puasa lah itulah kita nampak kue-kue yang tak pernah nampak di bulan-bulan yang lain. Di bulan puasa itulah meja makan kita penuh dengan makanan, Betul, ya tiada kan? kawalan. Nah, itu sebabnya. Sepatutnya bulan puasa di awal-awal tuh telah membersihkan semua hati kita dengan amalan puasa, qiyamul lailnya, dengan bacaan Qur'annya, tarawihnya, sedekahnya, dan jaga pandangan kita, telinga kita, hati kita, agar nanti ketika berlaku Lailatul Qadar, kita boleh nampak. InsyaAllah. Tapi sayangnya, kita tak boleh. Hanya sebagian orang, kata Imam Nawawi, walaupun begitu, ada sebagian orang yang Allah bagi Anugerah. kemahiran, atau kelebihan untuk melihat perkara ni. Masya Allah. Nah, ini yang Imam Nawawi sebutkan dalam kitab Majmu' ya. Ya. Beliau katakan ada setengah orang yang Allah memang buka mata dia sehingga dia boleh nampak kelebihan-kelebihan. Dan ini cerita-cerita para ulama salihin dari Betapa kalangan mulianya salafus malam saleh terlalu Lailatul banyak. Qadar. Mulia sungguh. Ada satu orang cerita apa dalam sebuah kisah ada seorang kalangan tabi'in nama dia Yahya bin Abi Masarrah di Yaman. Dia orang pakar dalam Quran, pakar dan sebagainya. Pada malam Lailatul Qadar dia tengah tawaf di Mekah, dia boleh nampak langit Malaikat turun. terbelah, kemudian malaikat turun. Nah, ini sebagian orang yang Allah bagi, ya tak? Betul, betul. Nah, Ini namanya perkara gaib. Tidak ini semua perkara nampak, gaib, tidak semua nampak, tapi berlaku. tapi berlaku. Ya. Tapi berlaku. Kalau saya sering membuat ilustrasi macam ni. Kalau kita ada TV di rumah dan ada pemancar dari pemancar televisi di KL, misalkan TV 9 di KL. Ya. Dia pancarkan signal untuk sampaikan apa namanya signal ke seluruh negara. Kalau TV kita baik, dia akan boleh tangkap gambar dengan jelas. Betul, dokter. Tapi kalau TV kita rusak, dia tak nampak apa-apa kan? Tiada kabur. Signal ada, cuma kenapa tak nampak? Tak keluar dalam TV kita sebab TV awal rusak. Hatinya Kan? rusak. Begitu juga yang berlaku apabila Lailatul Qadar, perkara ni betul berlaku, Allah katakan macam tu malaikat turun, Nabi katakan macam tu malaikat turun, para salihin katakan ya macam tu malaikat turun, perkara gaib berlaku. Kita bertanya, "Kenapa saya tak nampak?" Sebab TV awak rusak. Ha. Hati awak rusak. Kalau Masya hati awak bersih, awak boleh nampak.
Tapi kalau tak, seperti yang kebanyakan kita, saya pun bukan orang yang sempurna sehingga boleh melakukan karena itu menunjukkan bahwa kita kena introspeksi Usaha lagi, untuk usaha. menjadikan puasa kita pada tahun ini bukan macam puasa macam tahun-tahun lepas. Jadi soalan pertama terjawab, maksudnya sengaja Allah sembunyikan malam tersebut supaya kita lebih berusaha. Betul, kita berusaha untuk kita, apa namanya, meningkatkan amalan, Sebab kalau kita tahu sudah malam tuh, selesai malam tuh tiada sudah. kita ada lagi. Dan kata Imam Nawawi lagi, apabila dia bincang berkenaan dengan Lailatul Qadar dalam Majmu', dia kata, siapa yang mendapatkan Lailatul Qadar, kebetulan dia dinampakkan Lailatul Qadar, disunatkan bagi dia untuk memperbanyak ibadah. Bukan kita ambil gambar lalu post di Facebook, bukan kan? Akan tapi kita, apa yang berlaku adalah Allah bagi kelebihan nih, awak seolah-olah tahu bahwa malam ni adalah rasanya macam Lailatul Qadar malam Firasat, ni, firasat. ada firasat atau lain sebagainya atau tanda-tandanya. Apa yang mesti kita lakukan? Pertama, banyakkan ibadah. Banyakkan paling kurang adalah zikir. Yang kedua, Quran sangat digalakkan. Baca Quran. Kemudian kata Imam Nawawi, jangan lupakan doa untuk diri kita dan doa untuk kaum mukminin dan muslimin di seluruh dunia, terutamanya rakan-rakan kita yang ada di Palestina, yang tengah kesusahan, betul tadi, Lubnan, yang ada di Syria dan berbagai tempat-tempat yang lain. Jangan lupakan mereka dalam doa-doa kita. Dan satu doa yang Nabi ajarkan juga adalah yang sering selalu digalakkan untuk diulang-ulang sekiranya kita mengetahui malam itu Lailatul Qadar adalah doa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Pendek. Allahumma innaka afuwun. Ya Allah, engkau Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Fa'fu anna, maafkan kami. Ini permintaan kita pada malam Lailatul Qadar. Kita tak minta, ya Allah, bagilah BMW ke, atau kita minta Mercedes ke, atau apa. Itu bagus. Tapi yang lebih penting adalah kemaafan daripada Allah Subhanahu Keampunan. wa taala. Kalau kita dapat kemaafan, akhirat, dunia semua ikut sendiri kan. Betul tuh. Ini yang digalakkan oleh para ulama. Dan Imam Nawawi juga sebutkan, minta maaf saya Sila-sila saya teruskan. mengalir Ya, kan. tidak apa. Jadi apabila, kebetulan kita nampak Lailatul Qadar dan kebetulan kita mengetahui pada malam itu adalah Lailatul Qadar, kata Imam Nawawi adabnya juga adalah sembunyikan. Ya, betul. Saya ada dengar benar. Imam Nawawi sebutkan dalam, Majmu' katakan sembunyikan, jangan diwawakan. Kenapa kita kena sembunyikan? Kadang kita sering jumpa kan, biasa nantilah di malam-malam 10 terakhir malam Ramadan terakhir. nih kita akan buka Facebook atau YouTube Pokok apa, sujud. ada orang kata, semalam Lailatul Qadar lah, semalam, rasanya malam Lailatul Qadar." Confirm yang cakap tuh tak dapat Lailatul Qadar, betul tak? Masya Allah. Orang yang nak Maksudnya salah satu tanda tidak berlaku Lailatul Qadar semalam adalah ada orang cakap di bukan bukan maksudnya kalau ada orang yang nak bawa, seolah-olah nak tunjuk bahwa dia yang nampak, bahwa dia yang dapat. Akan orang yang dapat Lailatul Qadar punya sifat macam tuh, Oh, paham, saya paham, saya paham paham. tak? Jadi orang yang dapat Lailatul Qadar sebaliknya adalah Berdiam diri. dia akan tutupi. Ditutupi, jangan dia wawakan. That's why setiap kali saya jumpa di Facebook orang Tidak kata, dia viral lah. "Semalam saya nampak macam malam lain lah semalam ni, dan pagi ni saya nampak macam lain lah." Seolah-olah nak tunjuk bahawa Lailatul Qadar sudah berlaku semalam kan. Ya, Bagi saya, pertama itu adalah sikap yang kurang baik. tidak beradab. Tidak baik dan itu menunjukkan bahwa, orang tersebut tidak memiliki, apa namanya, tidak mengetahui apa yang sepatutnya dilakukan apabila, kita melihat perkara ini. Itu kalau kita nampak, kalau tak nampak lagilah dia nak tunjuk-tunjuk bahwa dia nak, dapatkan perkara tersebut. Imam Nawawi katakan, siapa yang betul-betul nampak Lailatul Qadar, maka disunatkan untuk sembunyikan. Kenapa kena disembunyikan? Supaya tidak menghampakan orang lain terus beramal. Supaya kita tak membuat orang lain, "Oh, Lailatul Qadar lepas lah, tak payahlah kita ibadah lagi lepas ni." Betul tak? Betul betul. Itu sebabnya Lailatul Qadar kenapa disembunyikan, agar kita terus ibadah sampai ke penghujung Ramadan. Masya Allah. Bukan karena, okey Lailatul Qadar sudah berlaku 23, maknanya 23 Ramadan, 7 Ya, hari berikutnya tak payah selesai. ibadah, selesai urusan kita, tak. Tapi Lailatul Qadar dibuat adalah agar kita semakin, semangat ibadah hingga ke akhir. Justru kalaupun dia berlaku di
di tarikh-tarikh yang awal misalkan, dan dia tak mesti Lailatul Qadar itu di akhir, dia boleh berlaku di awal, boleh betul berlaku di tengah, boleh berlaku di, akhir, ya kan? Kalaupun berlaku di awal-awal sekalipun tetap, ibadah kita tidak berakhir. betul betul, setuju dokter. Dan Lailatul Qadar walaupun dia menjadi buruan kita, Bonus besar, ingin kita dapatkan, dia bukan akhir ibadah kita. betul setuju Bahkan, dokter. para ulama termasuk Imam Syafi'i mengatakan, Lailatul Qadar kita digalakkan untuk banyak ibadah pada Lailatul Qadar, termasuk juga kita digalakkan ibadah pada siang harinya. Masya Allah. Jadi Siang hari malamnya pun berkat. iya, malamnya misalkan Lailatul Qadar 25 malam itu adalah kita Lailatul tingkatkan Qadar, ibadah untuk dapatkan Lailatul Qadar. Siang harinya pun digalakkan untuk kita perbanyak ibadah. Jadi Masya Allah. malamnya kita beribadah, siang harinya beribadah. Kenapa? Sebab konsep ibadah kita bukan berakhir dengan Lailatul Qadar, betul tak? Betul. Konsep ibadah kita adalah berlanjutan. Kita Kon- disuruh untuk dapatkan Lailatul Qadar, tapi pada masa yang sama kita kena lanjutkan ibadah tersebut hingga ke akhir Ramadan, bahkan yang sepatutnya adalah kita lanjutkan ibadah tersebut hingga ke akhir hayat kita. Masya Betul Allah. tak? Jadi kalau tadi dokter sudah jelaskan tadi hikmah tarik tarik Lailatul Qadar itu disembunyikan dan amalan yang terbaik pertama berdoa, kemudian baca Al-Quran Mhm, sebab mulianya malam itu karena turunnya Al-Quran. mhm. Nah, ini saya ada soalan dokter. Kalau mulianya pada malam tersebut karena turunnya Al-Quran, adakah mulianya umat Rasulullah SAW ini karena Al-Quran juga dokter? Tentulah, Quran itulah yang membuat, apa namanya, memuliakan, kita. Maksudnya ada ucapan dari, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sallallahu Alaihi Wasallam. bahwa suatu hari Sayyidina Umar bin Khattab, dia jumpa dengan seorang, Sayyidina Umar dia khalifah waktu itu kan. Dia jumpa dengan satu orang, pegawai dia, lalu dia katakan, "Siapa yang jaga kawasan nih?" Ada satu kawasan ditunjuk, ada satu kawasan. Kata orang tersebut, "Yang jaga adalah si fulan." Kata Sayyidina Umar, "Siapa si fulan tuh?" Dia bukan orang biasa-biasa, dia bukan orang, mulia, bukan keturunan hebat, akan tapi Sayyidina Umar, dia adalah orang yang paling menguasai Al-Quran di tempat tersebut. Masya Allah. Apa kata Sayyidina Umar? "Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Wasallam. Allah mengangkat dengan Al-Quran satu kaum dan menurunkan dengan Al-Quran kaum yang lain." Masya Allah. Maksudnya Maknanya siapa yang ambil Quran, dia amalkan, Allah akan muliakan dia. Siapa yang tahu Quran tapi dia abaikan, Allah akan hinakan dia. Ini Masya Allah. menunjukkan bahwa mulia atau hinanya kita adalah diukur dengan perilaku kita kepada Quran. Akrabnya macam mana? Kalau kita memuliakan Al-Quran, membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran, Allah akan muliakan kita. Dan kalau kita abaikan Quran, maka hidup kita akan bersepah, berserak, dan lain sebagainya. Maksud mengabaikan Al-Quran ni dokter macam mana? Adakah meletak Al-Quran tu di bawah mengabaikan atau definisi mengabaikan maksud dokter di sini? Jelas dalam Al-Quran tu larangan sekian, perintah sekian, tapi ditinggalkan. Itu kok mengabaikan Al-Quran juga kah dokter? Mengabaikan Al-Quran dia banyak bentuk dia. Macam mana dokter? Pertamanya adalah dia tak membaca Al-Quran, termasuk mengabaikan Al-Quran. Masya Dia Allah. tahu ada Al-Quran, tapi dia tak pernah tergerak untuk baca Al-Quran. Dia termasuk telah mengabaikan Al-Quran, ya kan? Kemudian termasuk mengabaikan Al-Quran adalah dia baca, tapi dia tak nak faham kandungan Al-Quran untuk dilaksanakan. Masya Allah. Tapi ini yang lebih lebih baik daripada yang pertama kan? Iya. Nah, yang pertama ini teruk sangat sampai baca pun tak nak, betul tak? Yang Betul ini tu. sudah baca alhamdulillah, Tep- cuma kurang sikit, yaitu awal Penghayatan tu. penghayatan belum. Masya Allah. Nah, termasuk mengabaikan Quran adalah dia baca, dia hayati, tapi tak amalkan pun termasuk Ada mengabaikan orang Quran begitu juga. dokter? Ada juga lah. Ada setengah orang yang dia baca Quran, dia baca Quran, lalu kemudian Quran kata jangan buat ni, dia buat. Allah Akbar. Al-Quran kata tinggalkan perkara ni, dia malah buat, ya kan? Quran kata buatlah dia, dia tak buat. Nah, itu termasuk mengabaikan Al-Quran. Masya Allah. Nah, tapi tentu saja peringkat darjat mengabaikan Al-Quran bertingkat-tingkat Ya. mengikut kadar kita masing-masing. Yang paling teruk tentulah sampai Quran pun tak nak pegang, betul tak? Masya Allah. Quran pun tak kisah. Kalau kita tanya, awak baca Quran tak? Baca dulu waktu usia saya 8 9 tahun. Saya pernah baca Muqaddam waktu itu. Sekarang dah tak lagi lah. Ini bahaya. Kehebatannya Al-Quran sehingga malam Lailatul Qadar pun menjadi mulia. Betul. Oke, jadi dokter,
untuk Lailatul Qadar nih, kalau menurut perspektif dokter lah kan, saya dah baca sebuah kitab Imam Nawawi kalau tidak silap, Ihya Ulumuddin. Imam Nawawi ke Ghazali? Ghazali. Ghazali, Ghazali. Dia mention sekiranya Ramadan tu jatuh pada hari Isnin, dulu kan saya kalau silap, maka Lailatul Qadar akan jatuh pada 21. Dan sekiranya Ramadan jatuh pada hari Kamis, maka Lailatul Qadar jatuh 27. Tapi dokter, ada pandangan lain mengatakan Lailatul Qadar tu bukanlah 10 malam terakhir. Lailatul Qadar pada 17 Ramadan, malam nuzul Quran. Boleh bagi penerangan sedikit dokter? Iya, berkenaan dengan ucapan Imam Al-Ghazali ini dia masyhur ya daripada Imam Ghazali. Tapi itu adalah sekedar jangkaan. Ya, Ya, pengalaman ulama lah. pengalaman setengah ulama boleh jadi betul berulang, boleh jadi tak berulang. Dia bukan satu kaedah Bukan tetap, yang tetap ya, fix, tak berubah tak. Itu cuma sekedar apa namanya pandangan. berdasarkan ilmu Imam Ghazali itu. Heeh. Yang pasti adalah Lailatul Qadar rahasia Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang tahu bila dia berlaku melainkan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan baginda Nabi pun Nabi tak tahu bila berlaku Lailatul Qadar ketika di zaman Nabi. Jadi Nabi pun menunggu apa namanya wahyu daripada Allah bila berlaku Lailatul Qadar pada satu-satu Ramadan nih. Nah, pada awalnya Nabi pernah satu hari kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Sahih Bukhari, Nabi pernah keluar ke masjid untuk berjumpa dengan para sahabat. Para sahabat pun tengah tunggu di bulan suci Ramadan nih bila berlaku Lailatul Qadar pada malam tersebut. Nabi kemudian dengar ada dua orang tengah berkelahi di masjid. Nah, Nabi katakan, Inni kharajtu liukhbirakum bilailatul qadar. Saya asalnya keluar dari rumah nak bagi tahu awak bila akan berlaku Lailatul Qadar. Nabi dibagi tahu daripada Allah bahwa Lailatul Qadar bulan ni adalah jatuh pada Tarik tarikh sekian-sekian. berapa. Walakin talaha fulanun wa fulan. Akan tapi saya dengar ada dua orang tengah berkelahi ini di dalam masjid. Bertengkar, suara kuat sampai di masjid. Faunsituha, farufiat, kata Nabi. Akhirnya ilmu berkenaan dengan Lailatul Qadar ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Jadi asalnya Nabi sudah dibagi tahu oleh Allah. Nabi tak tahu asalnya. Akan tapi Allah bagi tahu. Nabi keluar nak bagi tahu ke umat Islam, para sahabat, tapi ada dua orang berkelahi. Ada dua orang ya. Karena dua orang itu ilmu berkenaan perkara tersebut Seluruh umat tersebut. Islam rugi. Seluruh umat Islam begini. Ini penting juga. Itu sebabnya salah satu apa namanya perkara yang berkaitan dengan Lailatul Qadar dan bagaimana cara kita untuk mendapatkan Lailatul Qadar adalah kita punya hati yang damai, tak suka berkelahi sama orang lain, betul tak? Betul-betul. Kalau kita di zaman Nabi pun orang berkelahi sehingga keberkatan Malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, ilmu berkenaan Lailatul Qadar dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, apalagi yang berkelahi pada hari ini bukan dua orang, dua kumpulan ramai umat Islam. Betul-betul. Karena berbeza aliran, karena berbeza parti, karena beza kumpulan. Betul-betul, Mas. Ini Setuju. yang mungkin menghalang kita untuk mendapatkan kelebihan Lailatul Qadar tersebut. Nah, kembali kepada perbahasan nih, yang tahu tentang Lailatul Qadar Allah Subhanahu wa taala Betul. Betul. dan Allah Subhanahu wa taala tentukan dia bukan pada satu-satu malam. Dia berpindah-pindah dari satu malam kepada malam lain pada setiap-tiap tahun. Mungkin tahun lepas 17. Wah. Mungkin tahun berikutnya Maksudnya itu 19. ada kemungkinan 17 tu lah. Akan berpindah-pindah. Akan tetapi malam-malam yang paling besar kemungkinannya berlaku Lailatul Qadar, chance Lailatul Qadar berlaku paling besar, para ulama katakan 17, sebab pernah ada rekod berlaku pada 17, kemudian 19, lalu kemudian 21 Ramadan, 23 Ramadan. 23 Ramadan ini disebut juga sebagai malam Juhani. Apa Juhan. mana malam Juhani ini? Ada seorang sahabat Nabi bernama Abdullah bin Unais al-Juhani. Dia ini duduk di luar Madinah jauh, ya, di luar Madinah. Dia tak boleh datang hari-hari ke masjid untuk beribadah. Macam setengah kita juga kan, ada setengah kita nih, saya tak boleh Ustaz datang setiap malam untuk tarawih, tahajud, Ya, ya kan? sibuk. Karena sibuk kerja shift lah dan lain-lain sebagainya. Nah, begitu juga berlaku pada Abdullah bin Unais al-Juhani.
Dia lalu datang kepada baginda Nabi, dia katakan, "Rasulullah, saya tak boleh datang setiap malam ke, Masjid Madinah untuk beribadah. Tolong bagi tahu saya satu malam saja untuk saya ibadah pada malam tersebut." Rasulullah Nabi katakan, "Datang 23 Ramadan." 23 Ramadan. 23 Ramadan. Ini menunjukkan apa? Kemungkinan besar 23 Ramadan itulah Lailatul Qadar. Sebab Nabi tunjuk kepada Juhani untuk datang pada 23 Ramadan. Ramadan. Itu sebabnya 23 Ramadan disebut sebagai malam Juhani. Dulu kalangan Ahlul Madinah di zaman Salaf dahulu, Al-Madinah selalu mengatakan 23 Ramadan adalah Lailah Al-Juhani. Sebenarnya nama Itulah malam sahabat. Juhani dan mereka hidupkan malam itu dengan ibadah. Masya Allah. Sebab mereka anggap bahwa malam itu Nabi sendiri yang suruh untuk dia datang, maknanya kemungkinan besar dia berlaku 23 Ramadan. Mengambil berkat daripada hadis tu ni. Nggak ada tersebut. Ada lagi yang mengatakan kemungkinan juga paling besar berlaku 25 Ramadan. Ramadan dan 27 Ramadan. Ini tarikh-tarikh yang Muktabarah. paling mungkin berlaku Lailatul Qadar. 17, 19, 21, 23 dan 27. 25 dan 25, 27. 27. 25 dan 27. Tanpa menutup kemungkinan malam-malam yang lain ya. Ya. Akan tapi ini kemungkinan besar. Sehingga para ulama selalu pada malam-malam ini dia akan berikan perhatian lebih. Ada setengah ulama nih kalau masuk tahun 21 Ramadan saja dia sudah Berkampung saya di masjid. berkampung di masjid. 23, 21 tak payah tidur, jangan tidur sampai pagi. Ada setengah tempat sampai sekarang di Syria saya sering dulu waktu belajar di Syria, malam 27 mereka sebut sebagai malam Lailatul Qadar. Masya Allah. Dia Maknanya rizab sejak sudah lah. setiap 27 dia rizab lah. Lepas maghrib, dia dari maghrib dia sudah di masjid, terus stay di masjid, balik waktu lepas sahur. Masya Allah. Dia hidupkan Kesungguhan ibadah memburu Lailatul memburu Qadar. Lailatul Qadar. Ini kalau kita tak mampu untuk buat 10 malam terakhir iktikaf di masjid kan. Ya. Ada setengah orang dia, Masya Allah, Allah bagi kelebihan. 10 malam terakhir, dia sudah Kampung. tinggal semua kerja dia, ya tak. Betul. Terus kemudian dah terus masuk aja 10 malam terakhir dia masuk masjid aja, berkampung di Ya masjid, betul. keluar nanti waktu raya, betul tak? Betul betul. Ada orang yang pergi umroh lah, duduk di masjid lah itu hebatlah dia, Kemampuan. hebat buat macam itu. Tapi orang yang kebanyakan macam kita kan, Sibuk nih. Ustaz 10 saya kerja Ustaz, ambil cuti 10 hari, habis cuti saya 1 tahun kan. Jadi, saya boleh satu malam bolehlah, kita pilih satu-satu malam yang tadi saya sebutkan, antara 17, 19, 21, 23, 3, 25, 25, dan 27. 27. Pilih salah satunya. Misalkan saya tak boleh semua, tak apa, salah satunya kita ambil. 17 saya boleh ambil cuti nih, ambil cuti, kita stay satu malam tuh sampai pagi, esok kerja, Macam macam biasa. biasa lagi dan sebagainya. Itu kalau kita tak boleh, gitu kan. Dan ini yang penting adalah effort kita, nak tunjuk bahwa kita nih serius dalam perkara nih, Lailatul ya Qadar. kan. Takkan kita dalam 1 tahun nih tak boleh ambil cuti 1 hari pun, saya rasa mustahil lah kan. Betul betul. Kalau ada keinginan, mesti ada jalan, Bah, setuju dok. betul. Setuju dok. Kalau kita memang berikan perhatian, saya nak dapat sangat Lailatul Qadar nih, mesti kita akan tunjuk 1000 daya kan untuk Orang dapatkan kawin hal pun tersebut. ambil cuti 1 hari. Ya, yang penting usaha kita, Ya, effort kita, dapat tak dapat Allah bagi, wallahu alam. Kalau Allah memang bagi kita, ada siapa yang dapat menghalang, ya kan? setuju. Dan yang penting adalah keinginan kita untuk dapat Lailatul Qadar tersebut. Oke dok dah. Mungkin ini soalan yang terakhir dok ya. Nah, Oke, kita sudah dengar dari dokter amalan yang terbaik macam mana dan bila malam Lailatul Qadar, apa kelebihan malam Lailatul Qadar. Ya dokter, mungkin soalan ini saya rasa dalam kalangan setengah orang dia rasa mustahak hmm. dan dia tertanya-tanya lah. Dalam kita beramal memburu malam Lailatul Qadar nih dokter, mana lebih baik? Kita beramal secara sendiri, individu dalam rumah, duduk ataupun berjamaah. Sebab ada saya tengok setengah golongan macam kebiasaannya ahli-ahli sufi, ahli tarekat. Pada 10 malam terakhir mereka akan berkampung dengan syekh dorang. Dia start dari maghrib sampai ke subuh. Diorang akan berzikir ramai-ramai, membaca aurat tarekat masing-masing lah. Jadi pandangan dokter bagaimana? Saya berpandangan ibadah yang terbaik adalah ibadah yang sesuai dengan keadaan diri kita. Betul tak? Tak semua orang boleh kumpul sama-sama. Betul? Betul tak? Tak semua orang boleh baca aurat sendiri-sendiri. Betul tak? Ada orang yang boleh, kalau dia sendiri dia tak tahu nak buat apa.
Nah itu untuk orang yang macam ini yuk kumpul dengan orang lain, ikut apa orang buat, bagus. Oh, Betul tak? Itu ikut orang lain, orang buat apa, ikut follow lah mereka. Ada orang yang kalau bersama-sama dia lebih semangat, lebih khusyuk, betul tak? Ada orang yang kalau sama-sama saya rasa macam tak ada privacy. tiada tiada Tak ada rasa macam zauk dia ya, lain. Saya nak lebih sendiri, masing-masing. tidak terasa Agama tak wajibkan kita mesti dalam satu bentuk tertentu. Terutamanya berkenaan dengan Lailatul Qadar ni, tak ada ketetapan mesti berjamaah ataupun mesti sendiri. Masing-masing terpulang masing-masing. sampai ada orang melabel berjamaah berkumpul ramai-ramai bid'ah. Tak ada kewajipan dan tak ada larangan, betul Ya, tak? betul. Jadi awak nak ibadah kumpul sama-sama mungkin lebih sesuai untuk awak, silakan. Ya kan? Awak nak duduk dari lepas Isya, lepas Maghrib sampai pagi itu sesuai untuk awak, silakan. Kalau tak ada kerja yang lain. Tapi ada setengah orang, saya tak boleh sepanjang malam. Saya cuma boleh 3-5 jam aja boleh, tak boleh. Saya cuma boleh sempat 1 jam saja boleh, silakan. Kita tak ada kewajipan, ini perkara sunat. Ya tak? Perkara Betul. sunat, tak ada kewajipan mesti apa yang dilakukan. Jadi terpulang mengikut kesesuaian masing-masing. Ada setengah orang, Ustadz, itu laki-laki boleh pergi ke masjid. Betul. Kami ini perempuan kadang tengah haid, ya tak boleh pergi ke masjid, tak boleh orang Baca yang tengah Quran. haid, tak boleh baca Quran. Adakah orang yang tengah haid tak boleh dapatkan kelebihan Lailatul Qadar? Betul tak? Betul. Nah, ini masing-masing berbeza-beza kan kedudukan dia. Nah, untuk orang yang macam ni, terpulang ibadah mengikut kemampuan dan kesesuaian diri kita. Paling kurang adalah Nabi ajarkan tadi, berbanyak doa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kita baca macam tu, orang haid boleh baca, Betul. orang laki-laki yang tak haid pun boleh baca. Berjemaah Dia boleh sendiri. berbaca sendiri, dia boleh baca jamaah sendiri, dia nak baca Quran sendiri boleh, dia nak banyakkan baca Quran, kadang saya baca Quran mengantuk urusan solat, kadang solat penat, zikir, masing-masing. Yang penting kita hidupkan malam tu dengan ibadah, bukan kita hidupkan malam tu dengan tengok bola, tengok TV, tengok Bom- cerita sampai pagi, itu kan rugi. Mengadukan kui. Ya, apa namanya, orang yang paling merugi adalah apabila ribuan orang dapat kelebihan pahala, dia terlepas kesempatan, rugi. Pahala mengadukan kui, Ustaz. Iya. Nah, kalaupun misalkan sambil buat kuih tak apa, tak masalah, sambil baca-baca zikir macam tadi kan. Ya, Kalau misalkan ada setengah perempuan yang tengah haid, saya tak boleh Ustaz untuk ibadah macam ni, tapi boleh tak saya ibadah tu dengan cara buat zikir. kue untuk keluarga atau Menjamu lah, Ustaz. menjamu ataupun saya misalkan, masakkan untuk anak, suami, ya kan. Bangun tengah malam, saya tak boleh solat sebab tengah datang bulan, ya kan. Lalu saya masak, saya niatkan ibadah untuk termasuk ibadah, Masya Allah. ya kan. Jadi Luasnya rahmat. luasnya, ibadah nih, yang penting adalah kita kena manfaatkan malam tersebut dengan ibadah. Jangan lalaikan kita buat apa yang mengikut kemampuan kemampuan kita. Masya Allah. Terima kasih, Dokter. Banyak penerangannya menarik mengenai malam Lailatul Qadar. Saya rasa dia menjadi penunjuk arah lah kepada kita menghapuskan kekaburan, kekacauan kita. Insyaallah, insyaallah, Setiap apa yang saya tanya tadi itu dia kadang-kadang benda tu kecil bagi setengah orang tapi besar bagi orang yang memerlukannya. insyaallah. Jadi dokter sebelum kita mengakhiri sesi mungkin dokter ada sedikit nasihat sebenar 10 malam terakhir nih. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Nasihat saya adalah kepada diri saya terutamanya, kepada orang-orang yang saya sayangi, sahabat-sahabat, rekan-rekan. Saran saya adalah kita kena melihat 10 malam terakhir adalah peluang keemasan yang terlalu mahal untuk kita lepaskan. Kita kena rubah mindset kita. Bahwa 10 malam terakhir inilah saatnya kita yang paling penting, sebab di yang terakhir nih yang akan menentukan keseluruhan, kesudahan semua amalan kita, ya kan? Di akhir hayat kita ada namanya husnul khatimah, su'ul khatimah. Dia yang menentukan sama ada kita masuk surga ataupun kita masuk neraka. Begitu juga ibadah yang terakhir nih, kita kena tengok sebagai 10 malam yang terpenting dalam hidup kita. Kalau kita tak boleh penuhkan 10 malam tersebut dengan pelbagai bentuk ibadah, maka paling kurang 1 hari kita laksanakan dan kita pilih untuk kita gunakan untuk beribadah. Dan kalau kita tak boleh menghidupkan seluruh malam
pada malam tersebut dengan ibadah dari petang sampai pagi kita tak boleh. Paling kurang pesanan saya adalah jangan tinggal sholat Isya berjamaah. Ini pesanan daripada seorang ulama tabi'in bernama Sa'id Ibnu Musayyab. Sa'id Musayyab adalah seorang ulama tabi'in yang disebut sebagai afdalut tabi'in. Dia adalah Utama-utama. ya, apa namanya, tokoh tabi'in. Tabi'in mana generasi selepas sahabat Nabi kan. Dia tokoh terbaik generasi tabi'in. Namanya Sa'id Musayyab. Dia pernah mengatakan bahwa siapa yang tak pernah lepas solat Isya berjamaah, maka dia telah mendapatkan sebagian daripada Lailatul Qadar confirm. Sebab Lailatul Qadar mesti berlaku pada salah satu malam di bulan Ramadan kan. Betul. Nah, justru kalau kita melaksanakan salat Isya setiap malam, confirm kita sudah dapat sebagian daripada Lailatul Qadar. Mungkin kita tak dapat 24 jam, 12 jam satu malam penuh, tapi kita sudah dapat Sebahagian. sebagian daripada Lailatul Qadar. Dan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan man shallal isya fil jamaah faka'annama qama nisfal lail. Siapa yang melaksanakan salat Isya secara berjamaah, maka seolah-olah dia telah melakukan salat qiyamul lail setengah malam. Separuh malam. Separuh malam dia telah qiyamul lail. Maknanya kalau kita salat Isya berjamaah saja di setiap malam di Lailatul Qadar di Ramadan ni, confirm kita sudah dapat pahala setengah malam Allah dan salah Akbar. satunya adalah Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar tak akan lepas daripada salah satu daripada Lailatul Qadar ni. Betul. Yang lebih hebat lagi kalau kita boleh solat subuh berjamaah sekali tak lepas sepanjang Ramadan. Sebab hadis yang lain juga Nabi mengatakan siapa yang solat man shallal fajra fil jamaah faka'annama qamal laila kullah. Siapa yang melakukan solat subuh berjamaah seolah-olah dia telah melakukan qiyamul lail satu malam penuh. Masya Allah. Jadi kalaupun sesibuk apa, kita tak boleh apa namanya manusia semua berbeza-beza. Ada orang yang sibuk sangat dan ada yang mencari nafkah dan itu tak ada larangan. Bahkan digalakkan cari nafkah adalah satu kewajiban ya kan. Nah, kalaupun kita terlalu sibuk sangat sehingga tak boleh memberikan masa untuk ibadah sepenuhnya di di 10 malam terakhir nih, paling kurang adalah saya cadangkan jangan tinggal salat Isya berjamaah. Lebih hebat lagi salat Isya berjamaah, subuh berjamaah. Itu adalah ibadah yang paling minimal yang mesti kita buat sepanjang bulan suci Ramadan dan pastinya kalau kita buat perkara ini sepanjang bulan suci Ramadan, confirm kita akan mendapatkan salah satunya Lailatul Qadar insyaallah. Amin. Oke, terima kasih dokter atas kesudian meluangkan masa bersama kami di Studio 9 Universiti Besar Sabah. Dan kepada para penonton, insyaAllah kita sama-sama manfaatkan ilmu yang dikongsikan oleh Dr. Umar sebentar tadi. Semoga dia boleh memandu kita untuk mencari keberkatan, kemuliaan, kelebihan dalam bulan Ramadan, terutama sekali dalam malam Lailatul Qadar. Jadi sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dokter. Sama.